Hello guys, this is Horror. We are Crazy Kids Channel. Guys, di sini kita main apa ya, horror sekalian games mungkin. Tapi maksudnya horror sih. Kita di sini mau main Yes or No, Charlie Pensil. Bukan di kosan kita, bukan di rumah, bukan di kamar lagi, tapi di outdoor sekolah dasar. Di sini kita ada ini Mas, Nijar, dan kameramen kita ada Didan. Soal Arya sama Denny ada halangan mungkin mereka, jadi kita cuman berempat explore dan games Charlie Pencil. Kalian penasaran? Oke, langsung simak saja sampai akhir video ini. Bye. Bermainnya di kelas di sini kita mulai aja langsung, dan ternyata di sini ada Denny Agustus nyusul dengan cara yang aneh. Oke, langsung aja kita bareng-bareng cari can we play. Oke. Charlie, can we play? Kok hilang? Gak ada respon. Oke. Charlie, can we play? Ya beda sedikit. Charlie, can we play? Pasti lu kali. Langsung Semuanya kurang salah. Didan. Apakah kamu ada di sini? Tidak Respon. Tidak merespon. Assalamualaikum. Apakah kamu hadir di sini? Udah merespon. Aja. Dan apakah kamu datang di sini? Masih tidak merespon. Apakah kalian ada di sini? Jika ya, tolong gerakan pensil yang ada di depan kami. Sedikit Oyak. Sedikit. Oke. Di sini kami ingin ada satu saja tanda-tanda dari kalian. Tolong gerakan pensil ini ke kata yes. Mungkin sedikit suara dan Berapa? Ya, oke. Masing-masing 3 pertanyaan. Bila Anda ada di sini, tolong respon kami. Sedikit bergerak. Oke. Tolong respon pensil yang ada di depan kamu. Respon masih belum sampai. Apakah kamu masih di sini? Kita memancing sedikit lagu.
aku dapat lagu belum. yang tak kuat yang Oke. Jika kalian memang ada di sini, tolong gerakkan pensil yang ada di depan kami. Pada beneran, sumpah, sumpah. Oke. Untuk kalian yang ada di sini, saya ingin kalian menggeserkan pensil ini sebagai tanda-tanda kalian itu ada di sini. Sumpah itu. Bila bila ada di sini, Tuh aing memang tadi. ayo gerakan yang Pada maju. bentar Sekali dia pertanyaannya. Namun memang tegeran wae. Urang Mungkin pamit dengan cara yang keras. kalian tidak mau menggerakkan pensil ini. Jika kalian ada, berikan ciri-ciri kalian pada kami dengan suara apapun atau wujud apapun. Goblok. Asli kita di mana ya tadi? Tuh. Bisa? Oh, sumpah di pun baca. Motor. Nah itu Nah, sekarang menurut gua ini udah tidak kondusif lagi. Jadi ya, Oke. bentar. Satu kali lagi penasaran. Satu kali lagi. Jika memang kalian ada di sini, tolong berikan suatu kami tanda-tanda apapun, mau suara mau apapun itu Yang tolong gerakan pensil ini sekarang juga. masih tidak merespon. Gemes deh. Ini masih Langsung aja kita tutup. Mungkin 30 detik cing. Penasaran langsung banget. Penasaran. mungkin kita ucapkan bersama-sama Charlie can we stop, oke? Dua, satu. Charlie can we stop? Charlie can we stop? Charlie can we stop? Oke, mungkin kepada Charlie di sini kita udah udahan. Jadi please Jadi kita main di sini. di daerah mana teh? Daerah mana banyak saudara? Daerah sana. Tuh, Daerah sana. pojok itu kebetulan belakang sekolah. Iya. Cing, sumpah cing dan ke dia kamera teh. Cing saya langsung. Maksudnya Tuh, jauhnya. Tadi suara kan gede ini. emang ayah. Emang aya. Tuh. Kalau kerja. Tadi mah salin sarang itu sih. Eta mah lain acara. Biasanya bapak-bapak eta nu keur ieu.
Gimana ya? Ini masa Jawa ya. Tadi mah bener rasa Jawanya. Tiga gamelannya kan. Lain kenang.